Ko gorko marɗo duuɓi 42 woni ko lajal mum huuɓi e nokku ka njaare jasetee ka quartier Naɗel, jeyaaɗum ka commune urbaine Labe. Ndu muraadu ko waɗi ko e ngal ñallal hankin, asewe, 30 lewru maarasi 2024. Wonno non ko men tindi e ardiiɗo on carrière haa hewti e chef quartier on. Mamadou Adina le chef carrière. Kono yettete? O Diallo. Ok. Haray lajal ɗimmoojo mo woni ko huuɓi ka nokku ka golloton nga. Haray mi anndaa ko honɗum woni ko humpitiɗon ni ɗum. Ah, kono woniri. Ko golloowo amen woni ko feƴƴini ɗo. Personnellement, min ko golloowo am. Kadi meɗen anndindiri moƴƴa non, men gollidi duuɓi heewɗi meɗen wondi ɗo. Ah, kono non ɗo, tigi tigi on Allah o ñaawi woniray ni. Parce que min kadi hari mi alaa ga. Donc ko goɗɗo e famille makko on noddi lan téléphone ka ɓaawo futuro. O inni lan, "Awo, e on ɗon o hewtoyaari ka maɓɓe ton, kañum winteɗo Mamma Sali o hotaari ka maɓɓe ton." Après min ni, "Ah, min de mi humpondirno e pointeur jon ka carrière." O inni lan, "Ah, ɓe fof maɓɓe ɓe yoɓaama, ɓe rompi ton, ɓe haldi ɓe bimbi." Min ni, "Kono jooni abo mi nodda mo, mi annda ko no woniri." Après mi noddi mo, inni, "Ah, wo ɓe yoɓunooɓe ɗo ɓe fof maɓɓe, o kanko Bari, o inni mo yaade ka caangol leega o teena dongal leɗɗe, o natora ka maɓɓe." Après ɓe haldi jooni ɓe bimbi, kamɓe ɓe acci mo ɗo ɓe hooti. Jooni non e nder ɗum, jaka o naatiti nder ton jasugol njaare seeɗa fii ko yaltina bimbi ndun hannde si o ari. Jooni non o naati nder ton, njaare o yani nder ton, maaɓi mo non e nder ɗum ɗon. Après non, ɓe aroy non ɗen ɓe ndaari. Ɓe tawi moto makko on no ɗo, téléphone makko on e conci makko ɗin no wengi ka woowi wengude ɗon. Après ɓe nodditi lan ɓe ni, "Ah, ɗum ɗon no ɗon de." Min ni, "Ay, ɓe ndaaroy ka place makko si njaare yanaari ton." Donc ɓe yehi ka place makko ɓe ndaari, ɓe tawi way ko non woni njaare yani ton. Ah, non men uwi faabo e kawte ɗen ɗo, carrière ji ɗin ɗo fof mooɓondiri ari ɗo. Tigi tigi on jamaa o wakkili ɗo, ɗaɓɓita, ɗaɓɓita ɗon haa Allah waɗi men yiiti mo, teliren e 2 heures du matin. Eyi, haray ko non muraadu feƴƴiri. Ɗum no woowi waɗde ga, maa ɗum wayri hari? Oh, no, ɗo wayri, goɗɗo kadi feƴƴinirno ga, ko neeɓi kono, no neeɓi. Wii mo hara ko honɗum gasata wonde sombo ɗum? Ah, ɗo tigi tigi on ko wi'ɗen kon ɗo, si Allah muuyi huunde nden, feere alaa, haray Allah muuyi. Parce que so nani si a golli e nokkuure haa a jippike golle, a yoɓaama, on haldi jooni on bimbi, a naatata nder ton gollugol. Kono ɓaa tawi woni hari Allah hoddiri ko bee o naata nder ton. Après ɗum ɗo yana e makko hanki. Tawi hari ko feere alaa, hari ko bee o naata ton. Ɓay so nani ɗum hari ɓe haldi jooni, o yoɓaama, ɓe haldi jooni, ɓe bimbi mo yaade o ɗaɓɓa leɗɗe o hoota. Eyi, haray ko non, non feƴƴiri. Njaare on ɗo ni ga njaare ko juuɗe on a jasireede. Njaare on ko e jase waɗee ka buriyeeti, après yaltinee ka yaasi ga hibbe. Ko non wona e gollireede. Haray ko non, haray jamaa on fof muɗum toraama yallagol. Min ko Metta Naɗel, président du conseil du quartier de Naɗel. Ko non woniri, ko e futuro ɓe holli men wondema e téléphone goɗɗo no sonde ɗo, moto makko on kadi no ɗo. Donc, ɓe yi'aani mo. Donc, ɓe inni jooni yo ɗaɓɓite. Allah waɗi ɓe ɗaɓɓiti mo haa ɓe yi'i mo e seede 2 heures 40 minutes ka nder ngayka. Ka njaare nokketee ɗon? Ka njaare on nokketee ɗon. Ok. Mi anndaani ni haray ko honno fewndori si tawi autorité ji ɗin humpitaama, si tawi fuure on jonnitaama. No woniri, autorité ji ɗin ari, gendarmerie on ari, police on ari, directeur mine ari. Donc, meɗen e fii no ɓe jontira men koɗo, men natta mo, men wattira mo piili mini. Ok. Fum feƴƴi ɗon, ko honno maaketee, ko wan mo duuɓi jelu? Ko Mamadou Saliou Bari, ko mo duuɓi 42. Mo tiggi, mo mari ɓiɓɓe jeɗɗo. Bon, ko une seconde fois waɗi. Kono ara e peeɗe men ƴettiɗen ko sensibilisugol jamaa on fii no ɓe sécurisira gayɗe ɗen. Parce que gayɗe ɗen, si ɓe jasi, ɓe waɗi, ɓe sécurisi, ɓe waɗi pilier je tiiɗuɗe, haray éboulement waɗata. Haray ko ɗum men sensibilisata ɓe. Ala ko ɓe ƴetta responsabilité no ɓe sécurisa gayɗe ɗen.